صلى الإله على الحبيب محمد، صلوا عليه وسلموا تسليما. أنت الحبيب وأنت طب قلوبنا، أهداك АллахӀера салам-маршалла а, Цуьнан къинхетам, Цуьнан беркаташ хуьлда шуна. Ас хастам бо АллахӀана шуна а, сайна а тӀера, Цо вайна ислам а, ийман а боху ниӀматаш даларна, нахах уггаре а дика волчунна тӀаьхьадазар даларна а, адамашна юкъадаьхначарах уггаре а дика умматах Цо вай дарна а. Ас хастам бо Цунна барам боцуш дукха даккхий ниӀматаш Цо вайна даларна. Шукур а до ас Цунна, Цо вай лардарна, Ӏалашдарна. Вай сийлахь волчу цу Деле доьху, Цо Шен ниӀматашна вайна даимна а латтор. Дуьненахь а, эхартахь а Цо вай Ӏалашдар, лардар а доьху вай. АллахӀан дуьхьа суна дукха дезарш, АллахӀан дуьхьа долу сан вежарий, вай цхьа барам хьомечу пайхамаран башхаллаш юьйцуш ду. Цаьргахула АллахӀа иза кхин мел болу пайхамарел а вазвина йолу. ХӀорш цхьа барам башхаллаш ю, цаьргахула АллахӀа вай пайхамар схьакъастийна йолу. Иза дуьненахь ваз а вина Цо, кхиболчу Шен пайхамарел а, элчанел а, иштта кхин мел долчу Ша кхоьллинчу халкъал а. Цуьнан къиношна гечдина ду. Цуьнан къиношна гечдина ду. АллахӀа вай пайхамар къастийна, АллахӀера къинхетам а, маршо а хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, цунна хьалха хиллачу а, тӀаьхьа хин долчу а къиношна гечдарца, и цунна дӀа а довзийтина Дала. Вай пайхамар, ша лаьтта тӀехула юуш а, молуш а лелачу хенахь, шен къиношна гечдина дуй хууш вара. АллахӀа шена хьалха хиллачу а, тӀаьхьа хин долчу а къиношна гечдина дуй хууш вара и. АллахӀа боху: «Баккъала а, билггал толам белира Оха хьуна». АллахӀа хьан къиношна гечдархьама хьалха хиллачарна а, тӀаьхьа хин долчарна а. Дуьззина Шен ниӀмат хьоьга дӀакхачорхьама а, хьо нийсачу новкъа нисвархьама а. Имам Ал-Ӏизз ибн Ӏабдуссалам боху, «Бидаятус-сул фи тафдилир-расул» боху жайнахь, АллахӀа вай пайхамар къастийна, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, цунна хьалха хиллачу а, тӀаьхьа хин долчу а къиношна гечдарца, шен пайхамарех кхин цхьаьнге а хаийтина а дац Цо, Ша цуьнан хьалха хиллачу а, тӀаьхьа хин долчу а къиношна гечдина хилар. Имам Ал-Ӏизз ибн Ӏабдуссалам боху, цуьнан тоьшалла ду, къематдийнахь нах пайхамаршна тӀеэхбевлча, Адамана тӀебахча, цара эр ду: «ХӀай Адам, хьо тхан да ма вара, вай Далла тӀе а гӀой, тхуна шапаӀат дехьа». ТӀаккха Адам царна бехказа волуш жоп лур ду: «И далур долуш вац шуна ша», – аьлла. Муххале а цо эр ду: «Са дегӀ, са дегӀ», хӀунда аьлча цунна шегара доьжна къа дагадогӀур ду. Цул тӀаьхьа Нухьана тӀегӀур бу уьш. Юха ИбрахӀимана тӀегӀур бу уьш. ТӀаккха Мусана тӀегӀур бу уьш. ТӀаккха Ӏийсана тӀегӀур бу уьш. Массо а пайхамарш эр ду: «Са, са, са дегӀ». Имам Ал-Ӏизз ибн Ӏабдуссалам боху, дика тидам белахь хӀокху къамелан. Нагахь санна хӀора а пайхамарга хаам бина хиллехьара, цуьнан къиношна гечдина ду аьлла, цу дийнахь цуьнан ала бакъо хир яцара: «Са дегӀ, са дегӀ кӀелхьардалахьара». Я цунна ша латийна къа дага а догӀур дацара, ша дина гӀалат цунна дага а догӀур дацара, цунна ша латийна къа дага а догӀур дацара. Цул совнаха иза шегара даьлларг бахьанехь кхоьруш а хир вацара, воьхна а хир вацара и. Цул тӀаьхьа цара массара а эр ду: «Мухьаммадана тӀе гӀойша, АллахӀера къинхетам а, маршо а хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а». ТӀаккха махьшар-майданахь нах АллахӀан элчанна тӀегӀур бу. Цуьнгара шапаӀат дар доьхур ду цара, гӀо даккхар доьхур ду цара. ТӀаккха вай пайхамар хьала а гӀаьттина эр ду: «Ас дийр ду и, ас дийр ду и». И маца олу вай пайхамар? Пайхамарша а, берриг наха а шега аьлча: «Ва Мухьаммад, хӀай АллахӀан элча, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, хьо пайхамарех уггаре а тӀаьхьаваийтинарг ма вара. АллахӀа хьалха хиллачу а, тӀаьхьа хин долчу а къиношна гечдина а ма вара хьо. Дехьа тхуна шапаӀат». ТӀаккха пайхамара эр ду: «Ас дийр ду шапаӀат, ас дийр ду шапаӀат». ТӀаккха гӀаьттина Деле шапаӀат дийр ду цо, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. Иштта ву шуна и вай пайхамар. Иштта ву шуна и вай пайхамар. И ву шуна и Дала билгалвинарг, Дала вазвинарг, Дала къастийнарг. Кхин мел болчу пайхамаршна юкъахь ишттаниг и цхьаъ бен вац. Мел болчу пайхамаршлахь ишттаниг и цхьаъ бен вац. Шена АллахӀа хьалха хиллачу а, тӀаьхьа хин долчу а къиношна гечдинарг. И цхьаъ бен ма вац АллахӀа шена иштта гечдинарг, АллахӀан элча бен. Аль-Баззар дийцина, шайх Албанис зӀе хьасан ю аьлла, Абу ХӀурайратера деанчу хьадисехь, Аль-Баззар элира, АллахӀан элчано элира аьлла, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а: «Со вазвина кхечу пайхамарел а, тидам белахь, со кхечу пайхамарел а вазвина ялх хӀуманца. Царах ду: АллахӀа гечдина суна сан хиллачу а, хин долчу а къин аьлларг. Гечдина ма хилла оцу вай пайхамаран. АллахӀа хьан къиношна гечдархьама хьалха хиллачарна а, тӀаьхьа хин долчарна а ма аьлла аятехь. ХӀетте а буьйса ламазашкахь денъеш вара и, шен когийн кӀажош эттӀалц. ХӀара къамел ас уггар хьалха сайга деш ду шуна, иштта сайн вежаршка а, марханна а, ламазна а къастийна болчу кху батта чохь. Вай къиношна диний те геч? Вайх цхьаьнггехь тоьшалла дуй те, вай къиношна гечдина аьлла? Пайхамарехь-м хилла онда тоьшалла. АллахӀа хьалха хиллачу а, тӀаьхьа хин долчу а къиношна цунна гечдина аьлла. ХӀетте а буьйса ламазашкахь денъеш вара и, шен когаш эттӀалц. Шен Далла хьалха а хӀуттий, ерриг а буьйса ламазаш деш, цунна хьасталуш, велха а воьлхуш ма яккхара цо. Муъминнехан нана йолчу Ӏайшатан къахеташ ма хилла цунах. Иштта Билална а къахеташ ма хилла цунах, пайхамар ламазаш деш а волуш, и волччу чу ваьлча, и воьлхуш гича. АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. Вай дегнаш дуй те кӀеда? Вай догӀмаш хьастаделлий те? Вай хӀиттиний те вай Далла хьалха, Цуьнга дагардуьйтуш, вай дӀадаханчу къиношна гечдахьара, вай яккха йисина хан дика хилийтахьара бохуш доьхуш? Вайх мила ву АллахӀа шена дина тоьшалла долуш? Мила ву вайх АллахӀа шена чӀагӀо йина? Мила ву вайх къиношха а, гӀалаташха а цӀена? Массаьргахь ма ду вайгахь къинош. Массо а ма ду вай Ӏеса. Мила ву вайх шен Деле вирзина? Вайх мила вилхина Цунна дуьхьал а хӀоьттина? Ткъа вай пайхамар шен дӀадаханчу а, тӀаьхьа хин долчу а къиношна гечдина волушшехь, шен ши ког эттӀалц ламазехь лаьтташ хилла и. Уммул-Муъминин йолчу Ӏайшата олуш хилла тӀаккха: «ХӀай АллахӀан элча, хӀоккхул лол хӀунда до ахь, хьайна АллахӀа хьалха хиллачу а, тӀаьхьа хин долчу а къиношна гечдина хилча?» ТӀаккха пайхамар олуш хилла: «Во Ӏайша, тӀаккха шукур деш лай хила ца веза со? Во Ӏайша, тӀаккха баркалле лай хила ца веза со?» олий. Лаьмнаш санна даккхий ма ду вай къинош. Дийнахь а, буса а леточу къинойн мохь ма бу вайгахь. Мила ву вайх шен къа бахьанехь Делах кхеравелларг? Вайх мила ву шен къа бахьанехь шен Далла дуьхьал хӀоьттинарг? Иштта ву шуна и вайна дукха веза пайхамар. АллахӀа шен ларам бина волушшехь, АллахӀа ша къастийна волушшехь, шен къиношна цо гечдарца, шен Далла дуьхьал а хӀуттий, воьлхуш ламазаш дора шуна цо. АллахӀера къинхетам а, маршо а хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. Билал и волччу чу ваьлча, и воьлхуш карийра цунна. Дукха велхарна маж тӀадийнера цунна, бедарш тӀадийнера цунна, цунна бухахь долу латта а тӀадийнера. ТӀаккха Билала цунах къа а хаьтта, элира: «ХӀай АллахӀан элча, воьлхуш ву хьо, воьлхуш ву хьо, хӀай АллахӀан элча!» Пайхамар элира: «Во Билал, кху буьйсанна Аят доьссина соьга: ма дакъазло ю-кх и деша а дешна, цуьнан ойла ца йинчун. Ткъа пайхамар, АллахӀера къинхетам-маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, хууш вара шуна, АллахӀа шена дерриг а къиношна гечдина дуй, хьалха хиллачу а, тӀаьхьа хиндолчу а къиношна. Муьлха пайхамарна, муьлха пайхамарна, муьлха элчанна хаам бина, АллахӀа ша цуьнан къиношна гечдина ду аьлла? АллахӀа цхьаболу шен пайхамаршка хаам бина, ша цуьнан цхьана къинна гечдина аьлла. Ткъа оха гечдира цунна и гӀалат. Баккъалла а, тхуна герга оьзна а ву иза, цунна кечйина тӀех хаза воьрзийла а ю, боху аятехь. Вай Дала боху, сийлахь веза ву и, шен пайхамар а, элча а волчу Адамах лаьцна, ша цуьнан цхьана къинна гечдира. Амма АллахӀа, сийлахь веза ву и, вай пайхамарна хьалха хиллачу а, тӀаьхьа хиндолчу а дерриге а къиношна гечдина. Цундела вай пайхамара, АллахӀера къинхетам-маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, шен умматана, шен асхьабашна дӀахоуьйтуш хилла, Дела шега болу ларам а, шен дарж а, уьш шех тешийта, цул совнах чӀогӀа тешийта а, тешам чӀагӀбалийта а, пайхамаре болу безам совбалийта а, АллахӀера къинхетам-маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. Суна дукха везарг, и ву шуна и вай хьомениг, хӀай пайхамар дукха везарг, иштта ву хьуна Дала ша хаьржина волу и вай элча а, пайхамар а, АллахӀера къинхетам а, маршо а хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. АллахӀа къастийна и, шена дӀадаханчу а, тӀаьхьа хиндолчу а къиношна гечдарца. Цуьнан асхьабашна хаьара хьуна и. Хууш бара хьуна уьш, АллахӀа цунна дӀадаханчу а, тӀаьхьа хиндолчу а къиношна гечдиний. Хууш бара хьуна уьш, АллахӀан элча, АллахӀера къинхетам-маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, къематдийнахь вогӀур вуй, шарул кӀай, къеггина юьхь а йолуш. Цундела дуьххьара ялсамани чу гӀон верг иза хир ву, АллахӀера къинхетам-маршо хуьлда цунна. Иштта яра шуна вай пайхамаран башхаллех йолу кхин цхьа башхалла а, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна. Виц а велла, шу дага ца доуьйтуш Ӏийр вац со. Ас ма-аллара, и башхаллаш доккхачу шин декъе екъалуш хилар. Цхьа дакъа АллахӀа кхечу пайхамаршна а ца кхачош, еккъа цунна кхачийнарш ю. ШолгӀа дакъа АллахӀа кхечу умматашна а ца кхачош, деккъа цуьнан умматана кхачийнарш ю. АллахӀа кхечу пайхамаршна а ца кхачош, еккъа цунна кхачийначарна кӀел йогӀу АллахӀа дуьненахь еккъа цунна кхачийнарш, АллахӀа эхартахь еккъа цунна кхачийнарш а. АллахӀа деккъа цуьнан умматана кхачийначарна кӀел йогӀу АллахӀа дуьненахь еккъа цуьнан умматана кхачийнарш а, АллахӀа эхартахь еккъа цуьнан умматана кхачийнарш а. Иштта диъ дакъалга нисло уьш. Хьуна хаалахь, хӀай АллахӀан лай, пайхамаран башхаллаш юьйцуш, АллахӀера къинхетам-маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, Ӏелам нах дукха кӀорге баханий, цхьаболчара уьш жайна а яздеш, вовшах тоьхна, и башхаллаш ма-ярра вай Делан жайнахь, Къуръанахь а хьахийна, иштта къеггина вай пайхамаран суннатехь а хьахийна, АллахӀера къинхетам-маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. Ӏелам наха леррина жайнашкахь схьагулйина уьш. Царах цхьаерш Ал-Ӏизз ибн Ӏабдуссалам гулйина «Бидаятус-сул фи тафдилир-расул» олу шен жайнахь. Царах цхьаерш имам СуютӀис гулйина «Ал-Хасаисул Кубра» олучу шен жайнахь. Иза чӀогӀа деза жайна ду шуна. Ас АллахӀе доьху, сийлахь веза ву и, Цо со а, шу а шен комаьршаллин хӀусамехь вай пайхамарца цхьаьнатохар, Дала пайхамар керара томе хи малийтар а доьху, и меллачул тӀаьхьа вай кхин цкъа а хьаьглун доцу. Иза гечдечарех уггаре а диканиг ву, ткъа чекхволуш, АллахӀера салам-маршалла а, цуьнан къинхетам а, цуьнан беркаташ а хуьлда шуна. صلى الإله على الحبيب محمد، صلوا عليه وسلموا تسليما.